Bihar hasteni simi Shubham Kumar Sharma mungwi khoroksa gun dealer no arrest khlaikha Crime Branch. Transit remand o Shubham Kumar Sharma no tubujakha hasteo. Patimungno twiwi koktwmani bisingtwi saimankha, phatar hasteni simi rail malkhung bai khe hasteo selai tubumani patimungo kwrwngjak tongo Shubham Kumar Sharma hwnwi. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tongmani Tripura Crime Branch. Aboni yagulono patimungo kwrwngjak tongo Bihar hasteni Bhagalpur amchaini khoroksa gun dealer ni sinimung naitugwi mankha Crime Branch. Paithago Crime Branch ni kaisa team Bihar hasteo thangwi sogwikha. Bihar hasteo thangwi sogwimani yagulo patimungo kwrwngjak tongnai gun dealer Shubham Kumar Sharma no arrest khlaijakha Bhagalpur amchaini simi. Paithago transit remand o gun dealer no tubujakha hasteo. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Crime Branch tei sabo sabo kwrwngjak tong hwnwi. Bureau Report, Chini Khorang.